Bawal na muna ang distribusyon ng mga government-funded aid o ayuda, 10 aldaw ang tes-an pirilian o sa mismong aldaw kan pirilian. Inian maigot na pigpagirumdom kan Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato para sa May 12 local and national elections. Kabali sa mga nabana ayuda payout, iyo ang tulong panghanap buhay sa ating displaced or disadvantaged workers o TUPAD, ayuda para sa kapusang kita program o AKAP, assistance to individuals in crisis situation o AICS, asin pantawid pamilyang Pilipino program o 4Ps. Agad piglilinaw ni Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw. Pagtutugot pa manindangon yan ang pagkondusir kan mga nasabing ayuda. Pero bawal nang mahiling ang presensya kan mga kandidato sa mga siring na aktibidad. Maginan sa indang campaign materials, mga kapamilya, maginan sa indang supporters asin mga empleyado. Pwede sir kaya ining maikonsiderar na vote buying o abuse of state resources o ASR. Dapat po, igwang presensya ki mga paraphernalia and igwa pong mga tataraong of value. So, kwarta o goods. So, yun po yan ang malaog sa presumption of vote buying. Dugang pa niya sakop man kan ASR ang paggamit sa service vehicles kan gobyerno, asin pasilidad na pagsadiri kan gobyerno para gamiton sa pangangampanya. Hilihunta po kung ang itataram ko 10 days ang prohibition kang total ban kang pagluwas kang release of public funds. So sana po, day na kita mag-release kang public fund kung alanganin. Dawa sabi yung tangani dakulon ang mga nakapending na festival, isipon ta po na kung elected official ka, na kandidato ka man, dakulon man ang prohibition sa imo. So day ka na magpasirip sa kalaban mo na makasuhan ka pa. So yun na lang, and always be safe. Daiman kabali sa pigbanan medical asin burial assistance. Ang sisay man na magbayular digdi ang madidisqualify o pwedeng masaangatan nin administrative charges o pagkakakulong sa laog nin 6 na taon. Sinabi po ang resolution sa sa KKK, so total ban on the prohibition of ayuda, AICS, 4Ps, TUPAD during the 10 day before the election and on election day. Except burial and medical. So ito lang na dua. All the rest, total ban. Bawal po. And so maggibukaan within the prohibited period ng mga elected official are presumed to be igwasindang pigakometer na vote buying. Mapoon ang ayuda payout ban poon sa Mayo 2, sundo sa Mayo 12. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.